Des gangas bleues jaillissent de sous les pieds nus du berger, dans l'odeur des abcès creusés au silex, tournoient, becs vibrants. Leur nez provisoire palpite sous la chèbe. Le duvet chargé d'eau de leur ventre frôle les jarrets du berger. Le sable se mêle de latérite, rose au ras du feu. Loin, le ressac herbacé jaune mousse. Y paissent deux chameaux blancs, mâles, femelles au flanc violet, tapissés de déjections humaines. Auprès, sous un abri de peau monté sur deux perches d'épineux, une femme, jeune, l'épiderme ocre mauve serré dans un tissu violet dont le feu boit le restant de parfum, dort, son bébé assoupi dans le creux de son aisselle nue. Sa chevelure, décapuchonnée, mêlée, grasse, bleue au sable, elle respire en sa robe renforcée sur les seins de rectangles de toile de sac cousus aux poils de chèvre noire. En arrière des deux chameaux, cinq chèvres noires broutent. Sur la peau, un singe, svelte, noir, bleuté, fourré blanc à la gorge, aux pattes, au cul, ronge un pied de phacochère sorti du sable. Le cuir lui chauffe le cul. La vapeur de sueur baigne le corps replié de la femme. Sa main tient, contre le flanc du bébé, une bouteille de graisse blanche bouchonnée d'herbe verte. Une bave nacrée vibre à la commissure des lèvres du bébé. Le nomade marche à l'écart. Le berger tient les rênes du méhari. Son intestin chargé de foutre d'écailles, de griffes, boue. Il le presse avec son poing. La tête du nomade, ballottée, se retourne sur lui. Les joues gardent le sucre dans leur fond sec. Les yeux brillent, dorés, entre les pans du voile bleuté. Les hanches éprodent la robe embaumée aux épineux fleuris. Le rire projette de l'écume sur le voile. Le jeune nomade se rue sur le berger, le baise sur sa bouche gonflée par la chaleur. L'étreint, suant dans ses haillons, gratte à ses dents découvertes sous la lippe une démangeaison qu'il a à sa gorge sous le haïk. Lui arrache la reine de la main, la lui noue au poignet, foule du pied, le sol herbu parsemé de débris d'œufs, de gangas, d'escargots, s'élance, main serrant l'étoffe sur les hanches. Cependant que la cli, s'accroupissant, pose ses lèvres, poing gercé sur l'emplacement du sol foulé par le pied du maître, gobe, lappe sur le gazon salé, coquille, débris, court vers la ligne herbacée à hautes enjambées, les hautes touffes de sa chevelure sèche, noire, balancée hors du turban, sa robe bleue secouée sur ses jambes, s'immobilise, pied appuyé au sable ardent au bord de la ligne. Léger, lent, souffle, muscle retenu, il avance vers l'abri. Le singe, lâchant le pied de phacochère, saute à bas du toit. Il tapote le bras nu de la femme. Le bébé, son visage frôlé par le panache du singe, s'éveille, crie. La femme, ses seins gonflant les rectangles de toile à sac, se redresse, repousse le singe. Le membre du nomade éprône sa robe. Il détourne sa tête voilée. La femme se lève, sable, paille coulant le long de sa robe, sort de l'abri, garde la bouteille en sa main, avance sur l'herbe couchée, son autre main couvrant son sein droit découvert, alourdi de lait, tirant l'ourlet. Les orteils du pied gauche du nomade foulent, creusent le sol, déracinent les herbes. Un sourire fait palpiter le voile. Un peu d'écume, à la commissure des lèvres entr'ouvertes dans le sourire, en humecte les plis serrés. Le berger mâchant, redressé, les débris, les brins d'herbe verdis, l'ombre de la femme attouche le pied du nomade. L'herbe, l'étoffe frise sous le zéphyr embaumé. Les sexes fleurissent sous l'étoffe gonflée. Le singe poursuit un tourbillon, surgit de derrière la ligne herbacée. La femme s'approche, incline le goulot sur la paume de sa main. Une goutte de graisse blanche filtre à travers le goulot d'herbe compressée, s'étale sur la paume. La femme élève sa main renversée vers la bouche du nomade. Le bébé avance sur ses genoux, sur ses poings,
serrant dans sa main le col d'une menue gerba desséchée. Le nomade détourne la tête. Son sourire, s'élargissant, fait glisser le voile sur ses lèvres. La femme enfonce son pouce dans le goulot, le passe, rapide, graissé, sur les lèvres ocre au revers mauve du garçon. Le nomade retient ses lèvres écartées. La femme appuie, maintient son doigt appuyé sur la lèvre inférieure. Le nomade, avalant sa salive sucrée, dont un peu mousse dans les gencives inférieures, mouille le doigt, referme ses lèvres sur le pouce. Le bébé dépose la gerba sur ses pieds. Le nomade baise le pouce, bébé suçotant son talon lisse, le suce. Cependant que la femme, se baissant, ramasse la gerba, la remonte à sécher le long de leur corps, s'enfiévrant sous la poussée du sang, des sucs, des semences. Le nomade mordit le pouce de la femme, sous l'ongle duquel un dépôt de lait rancit. Ses cuisses s'écartent sous la robe. Sa main couvre le sein de la femme appesantie sur le rectangle plissé. La gerba, durcie, anguleuse, coincée entre leurs seins, s'amollit dans les allaitements. Les lèvres du nomade patouillent la phalange de la femme, le dessus de sa main, du poignet, de l'avant-bras, le pli intérieur du coude. Sa verge saccadée durcit, creusant son pubis roué par la marche. De son autre bras, passé sur la croupe, il étreint la femme, détache ses lèvres du pli du coude, les porte aux joues de la femme, laquelle, ses cuisses s'écartant, du sable s'écoulant hors de sa toison ouverte dans la gonflée du sexe, du pied refoule le bébé, câline le talon, la cheville du nomade, appuie la bouteille empoignée sur le coccyx palpitant du garçon. On trouve ses lèvres par lesquelles il enfouit sa langue en la bouche fraîche de la femme. Le singe danse auprès du tourbillon de la térite. Les doigts du nomade pétrissent sur la croupe de la femme, l'étoffe humectée par le zéphyr, embaumant les plaques de sueur de sommeil. Sa langue cueille dans la joue de la femme un dépôt de chair de date. Il le ramène vers ses lèvres, dans sa bouche, l'avale. Un sourire ferme les lèvres de la femme sur celles retroussées du garçon, fait s'attoucher leurs joues. Le zéphyr baigne leurs jambes sous la robe. La morve susurre dans les narines, dans la gorge du garçon, lequel, son torse soulevé par la toux, poumons ardents, haute ses lèvres, crache, au ras de l'épaule de la femme, un caillot de morve ensanglanté, recolle ses lèvres engluées sur la bouche entrebâillée de la femme. Le zéphyr baigne leurs seins, gonfle la robe. La femme entraîne le garçon vers l'abri. De la femme, le fessier tourne, carré, sous la robe légère, lâche, qui la touche dans le déhanchement. Le garçon, ses yeux s'emplissant de pleurs, le sang réardant ses poumons, caresse, câline le fessier de ses longs doigts au revers mauve. Le sein, l'aile ébranlant, l'emplissant de la femme, accote, chauffe un côté de sa poitrine. Avec la paume de sa main libre, ses lèvres secouées dans la marche, frottant la bouche de la femme, il couvre le sein, lisse le téton entre ses doigts, appuie, maintient le sein contre le côté embrasé de sa poitrine, tousse, crache sur l'herbe des gouttes de sang rosé. Le bébé, sa touffe bleutée, effilochée sur l'occiput rasé, prise dans un nœud d'herbe coupante, crie, son fessier crotté relevé, fente mauve du cul entrouverte. Le singe jette sa main dans le tourbillon, couvre sa bouche, s'élance, saute auprès du bébé, démêle la touffe, glisse un doigt, sa langue, dans la fente du cul dont la paroi lisse miroite au feu mouillé. Le garçon, gonflant ses joues, baise la bouche de la femme adossée au ventre de la chamelle. Il étreint la femme, la tire vers l'abri, la renverse sur l'herbe couchée, marquée de l'empreinte de son corps assoupi. Poudre de lait dans l'empreinte de son bras écarté du torse, brouillée par celle du bébé endormi sur l'aisselle. La femme, son fessier attouchant l'herbe, contracte ses reins, ses joues, dépose la bouteille sur le sable, se redresse contre le garçon, le refoule vers l'extérieur. Entrelace les doigts de ses deux mains à ceux du nomade penché sur elle, se laisse renverser sur le bord de l'abri.
Le garçon cale leurs mains au sol, s'apesantit sur la femme, frotte sa poitrine où le feu s'éteint au sein nu, cependant que son genou retrousse la robe sur les cuisses. La bouteille étincelle, frôlée par l'herbe, la graisse blanche y fond. Le nomade Jean, sa verge emmêlée à l'étoffe, sue. Du pouce, il retrousse sa robe sur sa hanche, découvre une partie du pubis, dégage la verge, ses doigts rapides attouchant le sexe de la femme, ouvert sous les boucles, la projette d'un coup de rein dans le clitoris englué, susurrant. Gonflé de sang, les tissus érigés de sa verge s'accotant à ceux du vagin, il redresse la tête, ouvre sa bouche, renifle, appuie, coude levé, la paume de sa main sur sa hanche dénudée. Ses boules s'amollissent sur les bas-plis du vagin. Le berger, lié par la reine au chameau, erre sur le pâturage. Le chameau s'accroupit, frotte sa gueule au sol. Le berger s'accroupit, gratte sur le sable son visage, son cou qui le démange. Le chameau se redresse, la clie se lève, le chameau broute. La clie, courbant le dos, morcille les plus hautes tiges. Le chameau relève sa queue, défait qu'une urine bleutée. La clie, le long du ventre, effervescent, écarte la cuisse sous ses haillons, pisse. Accroupi, sa flûte, nouée, lui serre le genou. Il la faufile hors du nœud, la porte à ses lèvres. Le nomade clôt les yeux de la femme, verse du sable sur les paupières qui tressaillent. L'haleine lactée de la femme, bouche ouverte, baigne l'avant de son visage voilé.